Bandase, before ndiyolala ndiqomba mandike ndize apha ndike ndizoshera le nto nani. Ndiye ndakhuliswa ngumamncinci wam, abanye bambiza uNcane, abanye bambiza uGogo, abanye bambiza uMislanga, mna ndimbiza umama. Kunento awandifundisa yona, zininzi into andifundisa zona, kodwa namhlanje ndiqomba mandike ndisherishe lena nani. uNcane uye athi ke xa ikukonfronta ngento, xa unganyanisekanga uye wathetha ubuxoki, athi uphosiselani, uxokelani. So ekusukeni kwam ndiyoshiya abantwana kuye esithi makhawukuphumle mntanam, kaloku ukhulisa abantwana bakowenu, khawukuyozifuna. Ngelo xesha elo ndandifuna ubuyela esikolweni. Enkosi kakhulu Ncane for allowing me to go back to school. Uthi ke ngoku inye into endizayicela njengoba uzohamba ngoku bashiya apha abantwana, ndicela uze ungaxokiseli abantwana. Athi ndicela uze unyaniseke ebantwaneni bakho. Ndithi mna uthetha ukuthini? Athi ungaxoki. Ngoba abantu into abaye bangayiqapheli ixesha elininzi, abantwana baye babe nenzondo ngenxa babazali baye babaphosisele. Athi uyithethe inyani mntanam, ungabathembisi abantwana izinto ubabambise idonge elingawiyo. Uba into uzokwazi uyenza uyenze, uvumelane nabo xa becela into, uvume uba uzawuyenza. Kodwa uba uzukwazi uyenza uyithethe futhi inyani, utsho uba uzukwazi uyenza. Uthi nalapho ubuvumile ucimfama uzokwazi uyenza into, kusovela into kuwe, kusovela ingxaki, buyele ebantwaneni utsho kuba uba ndiyayazi uba ndandithembise into ethile, kuvele ingxaki ethile. Niyeke uba ngabazali bathi I don't owe kids any explanation. Yakha inzondo laa nto ebantwaneni, yakha ukuba abantwana bangakuhloniphi, yakha uba abantwana bangakuthembi, yakha uba abantwana bakho bakwazi uyothemba abantu bangaphandle. Ngoba kaloku wena ungulo mntu ohlala ubakhohlisa, ungulo mntu ohlala ubathembisa izinto ungazifezekisi. Unobangela uba ndibalise le nto, I think my son was in grade 9. So ke ngoku siyancokola ke, kunento esasincokola ngayo, caba kukho umntana esikolweni ofeyilwayo ngumzali wakhe, and loo nto leyo imvisa kamandi. Azothi ke ngoku, yho mama, ndiyabulela uba umane ukwazi ucommunicate nam. Khawufane ucinge mama, uba umane usiqhatha xa usenza izinto, ke ngosithi yho akufani kutshisa namhlanje le uba yho umama wenze into ethile. So ke ngoku kwesinye isigaba ngoku empilweni uthi kum namhlanje, mama, kuyo yonke into ndibulela ubukho bakho, unako ungenako. Ndiyabulela mama uba ube transparent kum. So sometimes ndiya-understanda abanye abantu bakholelwa uba isidima sabo kukuba mabahlale beshow up for abantwana babo, which is a very good element. Abanye bakholelwa uba funeka bashowe up benemali okokoko, okanye funeka bahlale benunusa abantwana ngezinto okokoko abazidingayo nabangazidingiyo, for them uba abantwana babo babahloniphe, bababone uba bakhona. Kwenzakalani ke ngoku xa ungakwazi uyenza loo nto leyo? Ayinguwe na futhi oye wakhe uba laa mntana makafile entitled? Ufumaniseke uba umntana ngoku uzokubhovumela athi kaloku wawundizisele nemhlabeni, wawundizisele uba ungandenzeli into. I think it's very important ukuba sibafundise abantwana bethu uba mabamkele esinako, sikwazi futhi nothetha inyani xa singakwazi. Ndandike ndabukela i-cutting edge ngenye imini, omnye umntana elilela uba umama wakhe funeka emthengele impahla, emhlukumeza nyani, esithi kanti ubundizisele ntoni emhlabeni. So bendiqomba mandike ndenze le video ndisho uba kubalulekile uba mawunyaniseke ebantwaneni bakho, unako ungenako, uyithethe inyani. Abanye ke baye bathi, athi umntu ndiye ndaxolela uba mandihambe ngoba abantwana bam ndonqena uba bandibona as a failure. Nyaniseke ebantwaneni. Kodwa ke anditsho nawe ke ngokuba urelaxe mntakaba umane bazo-understand abantwana uba nako. Xa likhona ithuba nesikrobo ungenanto ungekho buhlungu ndawo, hamba uyozamela abantwana bakho. Andikhathali uba uchola itoti, andikhathali uba useziofisini, andikhathali noba wenza ungudaka boy, andikhathali. Xa sikhona isithuba futhi ukwazi ukwenza, yenzela abantwana bakho. Ungaseke nawe usewusithela ngaloo nto uba unabantwana aba-understandayo wena. Xa ubaxelela uba awunakho, bese ke ngunawe uyahlala ujongisa amadolo phezulu.
That's not what I was saying. But khawukunyaniseke ebantwaneni bakho. Iba lula ke laa nto ndikuxelele xa ungulaa mzali onyanisekayo okwaziyo futhi ukubenzela abantwana xa ukhonayo. Kuthi mhla ungenako xa usiya kuba uthi bantwana bam ndiyayazi uba bendithembise ukuthi andisakwazi ngathi. Uve abantwana sebesithi oh kodwa mama siyayazi okanye oh kodwa tata siyayazi uba ububunakho kuba uyakwenza kuba uqhelile ukwenza. Uyayiva imandi njani? Hayi bacabanga ufuneka uhambe uyobamba iinkunzi. Caba uyongena koomatshonisa mntakabawo udrawune ngenxa yoba kunzima nje uba mawunyaniseke ebantwaneni bakho. Yinto ke bendifuna ukuyitsho ke bethunana before nilaleni kakuhle. Ndinithanda kakhulu.